sabai etongan dari mamak samo mamak. Lah ditakuak aia, lah dibilang apo tu, Bagindo. Tu lah basobok kito kini, Bagindo. Jadi, Bagindo, ini, bakondak kami ka kamanakan Bagindo. Nan banamo si Rido Novendri. Ya. Panggilan Rido. Ya. Kalau nak kami pajodohkan jo kamanakan kami, nan banamo Maulidil Hasanah, panggilan Silit. Anak dari TR, yo, Bagindo Abdul Rahman. Sadai itu panyampaian dulu, Bagindo. Lah sampai, Bagindo. Lah sampai deh. Itu ado tujuan lokasi, lokasi ko. Ya, apa tujuan lokasi kito dulu ya, manganak anak Udo, samo si Rido. Jadi, Das Mondo dek beliau. Ah, tu apo dek beliau lah. Bapak Ian dek beliau kan main dulu, nah. Lah sampai tongan ni, eh. Lah, udah. Sampai tongan ni, ya, beliau ni, ya. Apo ni, ya? Dek, sedih sih, Bang. Dek, kan, sih, teteh, kan, sih. Nimbang, Bang, nah. Nimbang tak gitu, Bang, tak apa dah. Iya, iya, iya. Lah, sampai lah, ya. Amang, ah. Ya. Alamat beliau, Amang, ah. Lah, samo kita. Ulang lah. Ulang lah. Ya, boleh. Sumatera Malam pun itu, itu. Iya. Jadi, bisa dibilang, tidak bisa dilayan. Lah, pas pakai lah kami, kita lah. Habis itu sampai kan, kita lah, kita. Lah sampai, Pak, ya. Alhamdulillah. Lah sampai, Pak Indo. Lah, soalnya nanti kami, Pak Indo. Iya. Pak Kopit minta kami, Pak Indo. Ya, untuk sementara itu dulu, Pak Indo. Iya. Mintak tali buliah di, ado. Mintak tampuak buliah di anjiang. Ya, ado, ado, ado. Ai, muka lah dah. Ambo ateh namo niniak mamak suku Dalimo. Lah disuruah urang tapi tando. Kok batampuak nak bagi anjiang, kok batali nak bagi sampai, Pak. Nah, Pak Gindo Sutan. Jadi, kok jopiak olah lah tabaok, Pak Gindo Sutan. Iya. Kok lah tibo di muko kami, Pak Gindo. Iya. Sabab pinto Pak Gindo juo, putiah kapeh dapek diliek, putiah ati bakadaan. Iya. Yo, nak baizin kami nak mancoliak Pak Gindo Sutan, ya. Sampai, Pak Gindo. Sampai, sampai. Dia bilang olah. Rancak itu, bah, sebelum di bawah, yo, bah, rancak mancoliak, betul lah, baizin ka kita. Makasih banyak, Pak. Kami coliak, Pak Sutan. Jadi, kita. Penumpang lah kami turunan, kopa kami balian, Pak Gindo Sutan. Ah, biasa kita. Bapak tu. Anak tu baranjur. Dia lah anak awak. Ya, ya, ya. Alah. Pak Gindo Sutan. Ai, betul. Ya, kok nan tando lah kita, kami coliak, Pak Gindo Sutan. Cuma kok Pak Pito, Pak Sutan, juo Pak Sutan. Kok kurang tanyo, kurang siasek, Pak Sutan. Sio-sio utang tumbuah. Sabilangan kito, Pak Gindo Sutan. Dek bilangan kami, kok kulik e ciek mah, Pak Gindo Sutan. Lundang e ciek, toweh tigo boleh, Pak Gindo Sutan. Apo dek Pak Gindo Sutan lah? Sampai ka pendeta, lah bilang lah, Pak Gindo Sutan. Ka pendeta. Ya, Bapak Gindo Sutan. Alhamdulillah, kami bilang, dah kuas ulun ka, pada pendeta basamo dah kah? Iya, Pak. Sasuai nah, Pendeta. Kalau sasuai kita, Pendeta. Lain, Pendeta. Terima kasih banyak, Pendeta. Jadi, Pendeta. Alhamdulillah. Sampai dek Pak Gindo Sutan. Alhamdulillah, pas sampai dek Pak Gindo Sutan. Basobok Pak Gindo Sutan sabanta. Jadi, Pendeta. Pak Gindo Sutan. Jadi. Sapanjang penyampaian Pak Gindo Sutan, tako lah kami paiyokan lo di siko, tako Pak Gindo Sutan. Dek lah sapokek kami, Mamak di Dalimo, Pak Gindo Sutan. Iya. Nak bakondak kami, dek rencana kami tanggal 24 Februari nikah, Pak Gindo Sutan, di Masojid Furqon. Iya. Tanggal 26 bolek, Pak Gindo Sutan. Itu dek kami, pintak kami, Pak Gindo Sutan, sampai Pak Gindo Sutan. Iya, bana, Pak Gindo Sutan. Nan katigo lai dah. Nan katigo, Mamak di Dalimo. Kue nak babuku, kotak nak bainggo, untuak nak mangkuk aia lai untuak dah. Nah, nan di Dalimo ko, dah 24 Februari manikah, manikah di Masojid Al-Furqan. 26 Februari resepsi peresmiannya. Agak apo dah, udah bayar lah setuju dah. Setuju aja lah. Bapak lo taruh lah, kalau anak lah. Itu dah bagindo dia. Iya. Kok anak pun nunggu WA bagindo. Tiba-tiba bagi lah bagindo. Iya, iya, iya. Bapak Gindo Sutan. Kami kita ya rasa sulit juga nampaknya kita lah di situ duduk kan kita. Iya. Mana kedatangan kita nan oleh kelas siang tu malam kita itu nak tanya kita nah. Langsung dijawab aja, Pak Gindo. Siang, Pak Gindo Sutan. Terima kasih banyak, Pak Gindo. Sama-sama, Pak Gindo. Boleh siang ada? Boleh siang. Kali nan kadiri, lah pulo ado, Pak Gindo. Betul. Arti yang boneh, Pak Gindo Sutan, kami yo nak mampalegakan pulo ka korong ka kampuang, sanak sudaro koi-koi di Dalimo. Kabori izin dek Pak Gindo Sutan, mampalegakan Pak Gindo Sutan. Sampai Pak Gindo Sutan. Yo, nama penyampaian pendeta, batali buliah lah ni sapanjang kampuang. Iyo, bana. Wah, tampuak dijinjiangkan nan patuik kan itu, bana. Pendeta. Iyo. Di sini kami sama-sama nak, Kak. Bana. Sama-sama pendeta tahu. Dan biasa, Pak, bana. Pendeta. Lain, Bapak Gindo Sutan. Biasa, pendeta, pada itu ya, begitu dah. Iyo. Kalau baizinkan aja, nak, pendeta. Makasih banyak, Pak Gindo Sutan. Sama-sama, pendeta. Yo, karano sungguah pun etongan dah kito pabuek Pak Gindo Sutan, nan mati sabagai etongan Pak Gindo Sutan. Yo, dek karano ari babilang ari, wakatu baganti wakatu Pak Gindo Sutan. Kok ado silang jo sisi, silik, Pak Gindo Sutan, batuka etongan kito. Yo. Wakatu, satontangan wakatu mungkin Pak Gindo Sutan. Yo, kito saran ajo ka etongan masing-masing Pak Gindo Sutan. Sampai Pak Gindo Sutan. Sampai Pak Gindo, yo. Yo. Sampai Pak Gindo, yo. Ada juga. Samo gitu. Sebelum kami ada, kami sudah, kami kita lah, kita. Sampai lah, Pak Gindo. Jam kabupaten juga, mau ka saminggu lah, kita. Iyo. Taman itu pada itu, kita. Ya, mano kamanakan kita. Iyo. Kok tobang jan tinggi, kita. Kok jalan jan jauah, kita. Iyo, Pak Gindo. Kalau itu, nak kita. Sampai dah, Pak Gindo Sutan. Sampai Pak Gindo Sutan. Yo, samo-samo kito, Pak Gindo Sutan. Sama-sama. Banyak. Pak Bagindo Sutan, kito asuah kok balayia lah ampia sampai ka pulau, bajalan lah ampia sampai ka bateh, Pak. Nan dimukasuik lah sampai, nan diama alun lai pacah. Artinyo gini, Pak Bagindo Sutan, kami kok duduak lah nak maurak selo, togak nak mayun langkah. Babaliak ka pangka kami dulu, Pak Bagindo Sutan. Lah sampai, Pak Bagindo Sutan. Lah sampai, Pak Bagindo, yo. Lah bilang ulang. Baliak dari basabah, gitu kan. Nah, biaso, Pak Bagindo. Dah, waktu lah dah. Lagi izin lah, Mak Ngah, tingga Hendra sorang lu. Makasih banyak dah. Iya, Pak. Oke, sampai di tengah sama lah. Iya. Sampai. Ya, tentang batali buliah ditampuah, ya, Jang. Bona. Ndak, kito ndak manginginkan hukum itu, Jang. Bona. Pang ado nan ndak diinginkan. Bona. Ya, ado larangan gitu. Iya. Mundur salah sorang. Ya, bapak mamulai, itu mamulang hukum itu. Iya. Nah, itu. Sampai datang, datang. Nah, itu. Itu dek Baginda Sultan. Kito pakai ajo dek nan biaso, Baginda Sultan. Iya, ndak lah, ya, hukum itu, tentang perintah hukum itu. Bona. Ya. Kami hukum itu, pakai nama. Iya, bona. Kita lambek kami mana, apa, tegur sapo. Iya. Kita betul, tidak ada tahu. Kato-kato kami yang hukum itu. Tadulu untuk kalian, kalian tadulu. Ereng jo gandeng. Yo, ampun jo maaf kami ka dibawai dek hukum itu samo-samo tu, kita balopir kami hukum itu jo ati nan suci nan hukum itu. Sampai hukum itu. Sampai dek kini Baginda Sultan, ya. Salah hukum itu. Kalau di tompek, ya, Baginda Sultan. Kato-kato nan dulu, entah kemudian, ya, ampun jo maaf, syukurillah. Kato nan lah jo kito saran Baginda Sultan. Ya, sabalumnyo kami yo minta maaf lah, talambek tibo Baginda Sultan, ya. Kito saran ajo ka nan satu, Baginda Sultan. Ado nan biaso kami pakai, Baginda Sultan. Jadi, hukum itu, lah, izin lah, bukan itu, lah, tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Ya. Oke, pemirsa, ya. Aku nan di lua, mohon maaf, pemirsa.